Шупашкарти 4-мӗш гимназире вӗрентекенсемпе вӗренекенсем те ҫак куна хӑйне евӗр паллӑ турӗҫ. Уяв музыка пире ҫыхӑнтарчӗ девизпа иртет кунта. Здравствуйте, доброе утро! С праздником! Ҫак ҫутӑ та илемлӗ куна гимназире ӑс пухакансем пӗтӗм чунтан кӗтни сисӗнет. Юратнӑ вӗрентекенсене ачасем ир-ирех салам сӑмахӗсемпе тата йӑл кулӑпа кӗтсе илчӗҫ. Кашнинех чӗрӗ чечексем парнелесе савӑнтарчӗҫ. Талантлӑ ҫын пуринчен те пултаруллӑ тесе ахальтен каламан. Тӑваттӑмӗш гимназире вӗрентекенсем ҫак кун пухӑннисене тӗлӗнтермеллипех тӗлӗнтерчӗҫ. Анлӑ тавракурӑмлӑ, хӑйсен ӗҫне лайӑх пӗлекен учительсем паян чӑн-чӑн ҫӑлтӑрсем пулса тӑчӗҫ. Вырӑс тата ют халӑх юррисене шӑрантарса пурин кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклерӗҫ. Ачасем вара вӗсен учителӗсем артистсенчен пӗрре те кая мар, кашниех хӑйне евӗр маттур пулнине палӑртрӗҫ. Музыка нас связала, тайною нашей стала. Всем уговором твержу я в ответ. Нас не разлучат, нет. Пирӗн республикӑра вӗрентӳ тытӑмӗнче 11 пин педагог тӑрӑшать. Вӗсенчен кашниех хӑйне шеллемесӗр ачасен пӗлӗвне ҫӳллӗрех шая ҫӗклессишӗн ӗҫлет. Тӑван ҫӗршыва юратма, атте-аннене хисеплеме, ырӑпа усала уйӑрма вӗрентет.